Ndine Leya Malekano. Zina mwa nkhani zimene tili nazo: Chenlati msika wa fodya wa chaka chino autseka kumayambiriro kwa mwezi wa August. Mneneri wa bungweli, a Teleforus Chigwenembe, wati izi zikutsatira msonkhano omwe magulu okhudzidwa ndi amalonda a fodya anachita pa 9 July. Pofika Lachinayi, dziko lino linali litagulitsa makilogalamu 123.4 million a fodya omwe abweretsa $367.1 million, zomwe ndi pafupifupi 642 billion kwacha. Nowe Mkubwi ali ndi ripoti. Msika wa fodya chaka chino adakutsekula pa 15 April. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission, a Teleforus Chigwenembe, ati nthumwi zokhudzidwa ndi malonda a fodya zitakumana zagwirizana zoti msikawo autseke kumayambiriro kwa mwezi wa August. Msika wa Chinkhoma autseka kale Lachisanu lapitali pa 12 July, pomwe misika ya Limbe ndi Lilongwe ayitseka pa 19 July. Msika womaliza ukhala wa Mzuzu omwe autseke pa 2 August kamba kuti adautsekuliranso mochedwa. Bungwe la Tobacco Commission lati msika wa fodya chaka chino wayenda bwino kwambiri kamba ka mitengo yabwino komanso kuchepa kwa zotsamwitsa. Pofika Lachinayi pa 11 July chaka chino, dziko lino linali litagulitsa fodya olemera makilogalamu 123.4 million ndipo lapeza ndalama zoposa 642 biliyoni kwacha. M'malo mwa Zodiak kuno Kasungu, ndine Nowo Nkubwi. Nzika za dziko lino zomwe zikukhala m'mayiko ena zapempha boma kuti likhazikitse ndondomeko zapadera zomwe zingawakope kubwera kudzakhazikitsa ntchito za migodi mdziko lino. Anthuwa ayankhula izi pa msonkhano oyamba okhudza ntchito za migodi omwe boma linachitira anthu amene ali kunja kwa dziko lino. Polankhula pa msonkhanowu omwe unachitika pa intaneti, mmodzi mwa nzikazi, a Elad Sauka, wati ndondomeko zomwe zilipo sizifotokoza mwachindunji mmene boma komanso anthuwa angapindulire ndi ntchitozi. Tili ndi ripoti ili la Kasim Aubi. Loweruka, unduna wa zamigodi mdziko lino unachititsa msonkhano wa pa intaneti ndi Amalawi omwe akukhala kunja kwa dziko lino pofuna kuwadziwitsa za mwayi omwe ulipo pa ntchito za migodi mdziko lino, pomwe dziko la Malawi likuyesayesa kupeza njira zochulukitsa mopezera ndalama kudzera mu gawo la zamigodi. Mmodzi mwa Amalawi omwe anachita nawo msonkhanowu, a Elad Sauka, omwe akukhala ku Zimbabwe, anati ndikofunika kuti dziko lino likhazikitse ndondomeko zapadera zomwe zikufotokoza mwachindunji momwe Amalawi omwe akukhala kunja angapindulire poyika chuma chawo mu ntchito za migodi mdziko lino. Iwo anapemphanso kuti pakhale kulumikizana pakati pa nthambi za boma pomwe dziko lino likugwira ntchito zopititsa patsogolo ntchito za migodi. Enanso omwe analankhula nawo pa msonkhanowu anadandaula ndi kupitirira kwa mchitidwe wa ziphuphu komanso kutalika kwa nthawi yomwe omwe akufuna ziphaso zopangira ntchito za migodi mdziko lino amayenera kudikira akapempha kuti apasidwe ziphasozi. Mlembi wamkulu mu unduna owona za migodi, Dr Joseph Mkandawire, omwe anapempha Amalawiwa kuti asaopere kutali koma abwere mdziko lino ndi kuyika chuma chawo mu ntchito za migodi, anati undunawu uwunika madandaulo omwe anthuwa apereka. Ma minerals Malawi munomo, olo migodi ili posepose kuchoka kuChitipa pana ku Msanje, ma minerals osiyanasiyana. Kuli kwa iyeyo waku diaspora munthu kusankha kuti ine ndikandifuna uranium, kandifuna coal, kandifuna oil and gas. Nduna yoona za migodi, a Monica Chang'anamuno, omwenso anachita nawo msonkhanowu, anati kuyika chuma mu ntchito za migodi sikungopereka phindu chabe kwa anthu omwe ayika chumachi, komanso kukuthandiza kupereka mwayi wa ntchito kwa Amalawi ochuluka mdziko lino. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. 90% ya anthu omwe unduna wa zamaphunziro wakhala ukumva maganizo awo yasankha kuti dziko lino liyambe kulola ophunzira aamuna kuvala mabuluku msukulu za primary za boma. Mneneri mu undunawo, a Mphatso Nkuonera, wati misonkhano yokumva maganizo yomwe anachititsa, Amalawi komanso mabungwe anadandaula kuti ophunzira ambiri amavutika mu nyengo yozizira zomwe zimakhudza maphunziro awo. Imon Piringu walemba ripotili. Kuchoka kumapeto kwa chaka chatha, unduna wa maphunziro wakhala ukumva maganizo a nzika komanso mabungwe osiyanasiyana pa lingaliro lokuti dziko lino livomereze ophunzira aamuna msukulu za pulaimale kuti ayambe kuvala mabuluku ngati yunifomu msukuluzo. Undunawu tsopano wati wapeza kuti anthu 90 mwa 100 aliwonse omwe anapereka maganizo awo pa nkhaniyi agwirizana ndi mfundo yoti ophunzira awa adzivaladi mabuluku msukuluzi. Mneneri mu undunawu, a Mphatso Nkuonera, wati atenga maganizowa ndipo ati pano apereka lipoti la zomwe apeza kwa akuluakulu kuti aziwunikire zisanapite ku Nyumba ya Malamulo kuti akazivomereze. Chimene tapeza nchakuti kupitilira 90 mwa anthu 100 aliwonse adasankha kuti tiyambe kuvala mabuluku ku primary. Padakali pano tikungodikira kuti malipoti amene tapereka ku step yachiwiri yofunikira ayiwunikire, aperekenso maganizo awo. Komano kwakukulu chakuti Amalawi asankha kuti tiyambe kuvala mabuluku ku primary, makamaka anyamata. Katswiri pa nkhani za maphunziro a Benedicto Kondowe wati izi zithandizira kulimbana ndi vuto la kujomba msukulu, maka pa nthawi yozizira, mwa zina. Khala tikuona ana ena akuvutika kwambiri kukacha mphepo, ndiye kuwalola kuti atha kuvala matrauza ndi nkhani yofunikira kwambiri, chifukwa chithandizira kuti ana asajombe sukulu, makamaka nthawi ya mvula. Umaperekanso chitetezo pa thupi la mwana. Ukwa sukulu kumachitika zambiri, ana amagwiranagwirana. Ophunzira amuna msukulu za sekondari okha mdziko lino ndomwe amaloledwa kuvala mabuluku ngati mbali imodzi ya yunifomu zawo. M'malo mwa Zodiak kuno kumachinga, ndine Imon Piringu. The Malawi Congress Party, MCP, Chipani cha Malawi Congress Party chanena kuti sichikusunthika ndi kuchoka kwa chipani cha UTM mu mgwirizano wa Tonse pamene pangosala chaka chimodzi kuti chisankho chichitike mu dziko lino. Chipani cha utm chinalengeza ndithu kumapeto a sabatayi kuti chachoka mu mgwirizanowu chifukwa sichikuona tsogolo. Koma mlembi wamkulu wa chipani cha mcp a Eisenhower Mkaka wati izi ndi zodandaulitsa, komabe mu mgwirizanowu mudakali zipani zochuluka. John Paul Kayuni analankhula ndi a Mkaka. Ndi zodandaulitsa kuti anzathuwo apanga chiganizo chimenechi, poti tamvetsedwa kuti chimenechi ndi chilinganizo cha Central Committee, ndipo apanga apereka ngati malangizo kwa National Executive Committee. Ndiye mwina pakadali pano tisalankhule zambiri, tidikire, tione, timve kuti kodi National Executive Committee ipanga chiganizo chotani. Taona kuti zipani zambiri zikutuluka mu mgwirizanowu. Panatuluka chipani cha Petra, Aford inatuluka, pano tikuona UTM imene chinali chipani ndithu chachikulu chimene munalowa nacho mu mgwirizano. Tinene kuti mgwirizano umene ukusasuka pa Mwina tisathamange kulankhula chotero, chifukwa Tonse Alliance inali ndi zipani 9. Ndiye ngati zipani ziwiri zitatu zapanga chiganizo chochoka mu alliance, muona kuti mulibe zipani 6, ndiye kuti zipani zina zionabe kufunikira kukhalabe mu alliance. Chipani cha UTM ndi chachikulu ndipo ndi chimene munapanga nacho mgwirizano waukulu umenewu. Mukukamba kuti zipani zilipo zambiri, koma chipani cha UTM ndi chachikulu ndithu. Simukugwedezeka ngati MCP kuti chipani chachikulu chimene munachita nacho mgwirizano chatuluka tsopano? Sitingatero kuti ngati chipani Malawi Congress Party yagwedezeka, komanso mwina tisadye mfulumira kuyamba kulankhula pa chiganizo ichi. Ndiye mwina tidikire kuti kodi National Executive Committee idzakamba chani. Mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy, Aford, Enoch Chihana wapempha President Lazarus Chakwera kuti akhazikitse komiti yapadera yofufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale malemu Saulos Chilima ndi anthu ena 8. A Chihana amalankhula pa bwalo la Katoto mu mzinda wa Mzuzu pa msonkhano wa ndale. Steve Zimba wadza ndi zambiri. Zolankhula zambiri pa msonkhano wa chipani cha Aford ku Mzuzu zinatsindika kwambiri pa moyo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr Saulos Chilima pandale. Mwachitsanzo, wachiwiri wa chipani cha Aford a Timothy Mtambo anati zomwe a Chilima anachitira dziko lino zikufunika ulemu wapadera. Mwachitsanzo, iwo anati msewu wochokera ku Bolero mboma la Rumphi kupita ku Nthalire mboma la Chitipa autche kuti Dr Chilima kamba kakuti iwo ankafuna kwambiri msewuwo utatha. President wa chipani cha Aford a Enoch Chihana apempha mtsogoleri wa dziko lino President Chakwera kuti akhazikitse komiti yofufuza chomwe chinachititsa ngozi ya ndege momwe munali Dr Chilima ndi anthu ena. Iwo anaonjezera kuti monga chipani cha Aford sichisiyirapo kukamba za Dr Chilima kamba kuti iwo anasiya mbiri yayikulu pa ndale ya dziko lino. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Steve Zimba. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, muli ndine Leya Malekano. Popitirira ndi nkhanizi, tiyeni tionenso mitu yake. Tile ndi nkhanizi: mabungwe a mgwirizano wa mayiko, United Nations ndi African Union, apempha mayiko a mu Africa ngati Malawi kuti azisunga ndalama zowathandizira pa ngozi zomwe zikudza kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu wa bungwe la Civil Society Network on Climate Change, CISONECC, a Julius Ng'oma, wati kulephera kusunga chuma chothandiza pa ngozi kumayika dziko pa chiopsezo chopitirira kukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi, a Chipiliro Khamula, wati boma kudzera mu unduna wa zachuma limapereka kale ndalama ku thumba lothandiza mayiko kuwomboka ku ngozi za mtunduwu. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Posachedwapa dziko la Zimbabwe landira 32 million US dollars kuchokera ku nthambi ya bungwe la mgwirizano wa maiko amu Africa yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Kutsatira izi, nthumwi ya bungwe la mgwirizano wa maiko a United Nations mdzikolo, a Edward Calion, walangiza maiko amu Africa kuti azithandizikira pa ngozi komanso kugula zipangizo zochenjeza anthu ngozi isanachitike. Kuyankhula pa pempholi, mkulu wa mgwirizano wa mabungwe oona zakusintha kwa nyengo la CISONECC, a Julius Ng'oma, wati kusunga ndalama mthumbali ndikofunika maka ku dziko la Malawi pa ntchito yopewa ngozi zodza kamba kakusintha kwa nyengo. Makafukufuku a sayansi akupitiriza kutionetsa ndi kunena kuti ngozi zogwa mwadzidzidzi zimene tikumana nazo, theka la ngozizi likubwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo, ndipo kuti mabungwe ngati a amene ali pansi pa ulamuliro wa United Nations Framework Convention on Climate Change. Komano nkhani ndiyakuti tikuyenera kuti tipitise pasogolo ntchito yowunikira ziopsezo zimenezi, makamaka madera osiyanasiyana maiko mwathu. Mu uthenga wake, mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA, a Chipiliro Khamula, ati thumbali ndilofunika ku dziko lino. Akhamula ati pozindikira vutoli, dziko la Malawi limasonkha ndalama kudzera ku unduna wa chuma kuthumbali zothandizira nzika zomwe zakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Iwo anati mchaka cha chuma cha 2022 ndi 2023, mwachitsanzo, pa nthawi yomwe dziko lino linakhudzidwa ndi ng'amba, lidalandira 14.2 million US dollars kuchokera ku thumbali zomwe zidagwira ntchito pothandizira anthu okhudzidwa. Thumbali analikhazikitsa kuti lizithandiza maiko amu Africa kukonzekera komanso kulimbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Unduna oona za mtengatenga ndi ntchito zomangamanga wapempha Malawi kuti adekhe pomwe ntchito yomanga msewu wa M1 yomwe ikuyenda mochedwa kwambiri, zomwe zachititsa kuti ntchitoyi ithe mochedwa. Nduna mu undunawu, a Jacob Hara, yapereka pempholi itayendera ntchito yomanga msewuwu ku Kasungu ndi Rumphi, komwe mwa zina apeza kuti ntchitoyi ikuchedwa kwambiri. Nobert Nsembe ali ndi ripoti. Jacob Hara ati ntchito yomanga msewu wa M1 yomwe imayenera kutha m'miyezi 15 ichedwerapo mpaka kumapeto a chaka cha 2025, kusalowesapo ndale, koma kuti ikhale yapamwamba kwambiri kuti m'badwo ukubwerawo nawo udzagwiritse ntchito msewuwu. Ndunayi yachenjezanso kampani yomwe ikugwira ntchitoyi ya Chico Construction kuti ikapitiriza kuchedwetsa ntchitoyi, izilipira yokha mkhalapakati wa boma pa kayendesedwe ka ntchitoyi, consultant mchingerezi. Ni ntchito yomwe yachedwa malingana ndi momwe tinapangira maplani, chifukwa cha kusintha kwa momwe inalili design yoyambirira ndi momwe ntchito iyi momwe yayambira kugwiridwa, momwe tayionera, chifukwa msewu mukudziwa kuti wakhala ukuvuta kwambiri, kudukaduka, komanso nkhani ya madzi imavuta kwambiri. Ndi ma engineers poona msewu anaona kuti pali malo angapo omwe ma design oyamba sanapange take into consideration. Ndi mapaipi omwe akuyika modula msewu apoyambirira amakwana 2 km, pano pakukwana 14 km. Ndiye ni ntchito yomwe yakulirapo kuposa momwe inalili poyamba. Kwa Jenda, mboma la Mzimba, komwe kuyambira gawo lachiwiri la ntchitoyi, a Hara ati ndi okhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Ndipo mmodzi wa anthu akumeneko amene amadalira kwambiri ntchito za malonda, Patrick Ganda, ati msewu yabwino imatukula miyoyo yawo pa zachuma, choncho boma ndi kampani afulumizise ntchitoyi. Iyi koma kungoyamikira boma, nanga si msewu uzithandiza izi ndi izi, eya, koma kuti nthawi ndi yatenga yayitali kwambiri, akanapanga mwashangushangu koma zikhale zolimba zija. Alatinso pomwe ntchito yokonza msewuwu ili mkati, kampani yokonza msewuwu ionetsetse kuti galimoto zikudutsa bwinobwino kumbali ina kuti ntchito zamayendedwe zisayime. Malo mwa Zodiak, Nenobe Tamba Mtuka Mzembe. Ophunzira a ku Yunivesite ya MUBAS ati ali ndi chikhulupiriro choti anthu ndi kampani apitirira kuyika chidwi chothandiza ophunzira osowa ku yunivesiteyi pomwe mavuto akuchulukira omwe akukhudza maphunziro mdziko lino. Oyimira ophunzira ku MUBAS, Geshom Watson Nyerenda, wati ngakhale boma likuthandiza ophunzira ambiri, ophunzira ena akuvutikabe kupeza thandizo la ndalama pa maphunziro awo. Christopher Sunday ali ndi ripoti. Ophunzira aku Yunivesiti ya MUBAS anali ku chipatala cha gulupu cha Queens Loweruka, komwe anasesa, kuola zinyalala komanso kupereka zinthu zosiyanasiyana kwa anthu odwala mu chipinda cha 5A. Zomwe ophunzirawo amachita zinapereka chidwi kwa anthu ambiri omwe anali mchipatalamo, pomwe ena mwa iwo anamveka kulankhula mothokoza komanso kuyamikira ophunzirawo. Woyimirira ophunzira ku MUBAS, Geshom Watson Nyerenda, anati iwo anaganiza zochita izi pofuna kuonetsera nzika zonse mdziko lino kuti nawo ngati ophunzira ku yunivesite ali ndi udindo waukulu wochitapo kanthu polimbikitsa umoyo wabwino wa anthu. Nyerenda anati ngakhale ophunzira ena akuvutikabe kupeza ndalama pa maphunziro awo, iwo anaganiza kuti kunali koyenera kuti akayendere odwala ku chipatala cha Queens. Apa iwo anapempha anthu akufuna kwabwino ndi kampani zosiyanasiyana kuti zithandizane ndi boma pochepetsa mavuto azachuma omwe ophunzira ena ku yunivesite akukumana nawo. Mmodzi wa anthu yemwe akuyang'anira m'bale wake odwala ku chipatalako, a Frank Million, ayamikira ophunzirawo chifukwa chowathandiza ndi zakudya, kuphatikizapo shuga, soya pieces ndi zina, ponena kuti nthawi zambiri anthu odwala amasowa zambiri pa moyo wawo. Dr Gerald Sitolo, omwe ndi mkulu woona za umoyo ndi chisamaliro cha ophunzira ku yunivesite ya MUBAS, anali nawo kumwambowo. M'malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Kampani ya Sunbird Tourism yapempha magulu okhudzidwa pa ntchito zokopa alendo kuti alimbikitse mgwirizano kudzera mu mipikisano yophika kuti ntchitozi zizipita patsogolo ndi kutukula chuma cha dziko lino. Mkulu wa kampaniyi, a Samson Mwale, wati chakudya ndi chinthu chofunika chomwe chimampatsa munthu chidwi akakhala pa ulendo, choncho kugwirana manja m'mipikisano yotere kungathandize ophika kukhala ndi ukadaulo oyenera. Iwo amalankhula izi popereka mphoto kwa ophika omwe apambana pa mpikisano ophika chaka chino omwe anakonza ndi a Sunbird Tourism. Mpikisano imeneyi ikuthandiza kwambiri chifukwa choti ikupanga gawo limodzi la zokopa alendo, which chimene chili chakudya, kuti chizipita pasogolo, kuti chizipita pasogolo. Nde ngati chakudya chikupita pasogolo, alendo aja akabwera, akapeza chakudya chabwino, amakopeka kuti mawanso abwere. So ndi gawo limodzi la lokopa alendo. Mapulani athu ndi oti mpikisanowu usakhale wa Sunbird yokha. Ngati Sunbird takhala tikupanga mpikisanowu kuchoka 2009 kufikira pano. Tikufuna kuti mpikisanowu ukhale wa Malawi yense, kuti uthandize kupititsa patsogolo chakudya, kuphika chakudya chabwino, komanso kuti alendo athu azikhala kuti akabwera aziziwa kuti tikapeza chakudya chabwino ku Malawi. Mpikisano ngati imeneyi imathandiza kuti anthu luso lawo lophika lizipita patsogolo. Kutereko ena mwa amene awinawa apita ku Zimbabwe kukapikisana nawo pa mpikisano yophika chakudya. Ndipo mlembi mu unduna oona zokopa alendo, a Chances Mwaka, wati boma ndi lodzipereka kuthandiza mipikisano yotere. Zimene achita Sunbird nzofunikira kwambiri, chifukwa ngati unduna wa zokopa alendo timayang'ana zinthu zambiri. Anthu ena amabwera kuno kwathu kuno kuti azaone zinyama, koma anthu ena amakhala kubwera kunoko chifukwa chokonda zakudya zathu. Ndipo tikama athandizira anzathu amene amapanga zakudyazo zophika kuti azikhala ndi ukadaulo, chimakhala chinthu chofunikira kwambiri, chifukwa ndikuti anthu aja azauza azinzawo kuti, "Koma tiyeni ku Malawi, kumakhala zakudya zabwino," osati kumakunja kukhawo ayi, koma even tokha tokhafe tiziti, "Ah, lero tisadye pa nyumba, tiyeni tipite ku restaurant yakuti yakuti." Zimenezo zimathandiza kuti chuma cha dziko chizipita patsogolo, chifukwa a restaurant aja, a hotelo aja, mukagula chakudya chija, kandalama kaja nkamenenso boma ingatengakonso kamsonkho. Kamathandizira kutukula dziko linoli. Nkuona ife tikuthokoza kwambiri Sunbird kuti kumapanga zinthu ngati zimenezi, kumapanga msonkhano ngati imeneyi ya mkatikati ya nyumba, kuti iwo paokha koma akhale akupita patsogolo kumaphika zokudya zopambana. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake.